Hello friends, let's learn English and Haitian Creole together. Allô amis, on apprend anglais ak créole haïtien ensemble. Triangle. Wow! Triangle. Kounia, on essaye dire en créole haïtien. Triangle. Triangle. Can you find the triangle? Est-ce que vous joindre triangle là? Woohoo! You found it! Ouais, où joindre-les? Bye, see you next time. Bye bye, na ouais, prochaine fois.